Hola, yo soy Abraham y hoy vamos a hacer un barco transformador y les mostraré cómo. Vamos a necesitar una fichita de queso, una ficha de punto en todo lado, una ficha de estas, una de Among Us y una de estas. Vamos a necesitar otra de estas, una de Among Us, una de 3 de largo y uno de ancho. Otras dos de Among Us por acá. Y vamos a tapar con otra de 3 de largo. Cerramos esto acá y utilizamos unas de estas en color blanco de nuevo. Y dejamos justamente ahí. Ahora vamos a seguir con las partes de los brazos. Vamos a utilizar una de estas, otra de Among Us, una de estas cuadrada y una redondeada. Y que no se nos olvide que vamos a utilizar una de queso azul transparente oscuro. Y dejamos acá. Y seguimos con otra de puntico en todo lado, otra de Among Us, otra de estas, esta, una de Among Us, seguimos con una de esta y otra redondeada y dejamos ahí. Las unimos de una. Ahora seguiremos con una florecita de color rosa, una ficha de estas cuadrada y una ficha giratoria. Miren, gira. Y la pegamos justamente acá en esta forma y dejamos acá. Hacemos lo mismo para el otro lado. Y otra giratoria. Y la dejamos de esta manera. Y la dejamos acá. Una de estas. Otra de Among Us. Una de queso de color amarillo no transparente. Y colocamos una de estas de color blanco. Colocamos una florecita amarilla, colocamos una de estas, otra de estas y vamos a necesitar hacer otra, que esta es la del lado derecho. Ok, vamos con otra de estas, otra de Among Us, otra de estas, otra de estas, otra florecita de color amarillo, otra de estas y otra de estas. Y comenzamos a ensamblar todo lo que hemos hecho. Esto va acá, esta va acá y esto va acá y esto acá. Y ya tenemos nuestro barco. Ok, y para transformarlo vamos a necesitar hacer esto. No importa
importa si se zafa, lo volvemos a coger esa ficha y la metemos de nuevo. Y sacamos los piecitos. Y miren. Un momento. Se para. Un avión transformer.